Ci cu luɛth. Ca mur bɛl. Ca ilum liɛl. Ala ciaŋ ki naar bä dhɔl for no reason. Bol Brown. Ka cɛ gɔaa. Ala ji̱n thil i̱ dääk kä nɛy. Män kɛ ka kä Africa. Män tekɛ ji̱ thil ram la ri̱c thi̱n. Kä kɛn i̱ jiök ɛŋu wi̱i̱ kuɛn kɛ män di kui̱ni kɛn kä ji̱ di̱n i̱ ji̱n. Kac ɛn ci kac. Te cieŋ mi ci cɔwdɛ wä pal kä Dubai. Ala nyiti kɔ kɔn nyiti Australia tin tekɛ cɔw kä Dubai dee kuɛn i̱ ciöt kɔ. Thil ram ci cɔwdɛ ba̱ny kä Dubai. A ba wä kɔaŋ ni ɣɔk rɛ cieŋ. Cɛ gɔaa bi na cäk ikä. Cɛ gɔaa bi nɛy cäk ikä cɛ lät. Cien ku ben kɛ kui̱du. But ji̱n cik ɣäl i̱ nyan nuɔ̱ɔ̱r cä duɔl lo̱k ji̱. Ɛn cɔw tin te kä Africa ŋu la ka jiɛ gɔn mi te kä Africa mi ca kä nööŋ ni yɛn kɛ ben nhɔk. Ji̱n nyan nuɔ̱ɔ̱r nan kua̱c ji̱n nyan nuɔ̱ɔ̱r ŋa but bi gɔr bi jek. Duŋ Bol Brown mi nyɛ ruac jɔɔdɛ. Ɛn yɛn män ala lo̱ckun tɛth dhɔk ɣöö ni bia män kä kɔŋ kä lat jɔɔr. Kä ca na li wuni ŋut lɔcdun. Nyan nuɔr ɛn nyan ciɛ kua̱c yɛ ji̱ nyan nuɔr ŋa. But ruac in ci lat cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ mi ki nɛn. Ma te kɔn gua̱a̱mi. Tɛ lɔcdä mi ka̱n jɛ ciɛ dee nyuur kɛ min tɛ lɔc nyan nuɔr mɔ te kä wi̱c ɛ ti thi̱n kuɛ wi̱cdu. Ciɛ tɛ lɔcdä bi go̱r. Ɛŋu la kɛn jiɛk ɣɔn cɔw mi tɛk kä Africa mi ka̱n kä nööŋ? Ɛŋu la kɛn jiɛk ɣɔn mi ka̱n kä clean? Yɔ ca kä clean. Bia kä bum pur rup cɛn kɛ thɛɛni. Wä yɛn kɛ naŋ la cɔwkun. Ji̱n nyan nuɔrä mɔ cä duɔl lo̱k kä ji̱. Ala ji̱n ci ruacni nyiɛth ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n jiök go̱r cɔw. Kä thi ciek dɔ̱ŋ ci jiök go̱r cɔw. Ɛn ɣöö go̱r a rɔɔdɛ cɔw kɛl cä lun ɣöö ci pel. Ciek ji̱ pel a la̱t ji̱ ciek ji̱ cuŋ ni ba lom kam käli. Thɛ cɔw kɛl. Ciek mi ti ci pel. Mi thil i̱ cɔw. Am ci pel ɣöö ci cuŋ ni ba luɔm kam käli. Kɛn kam teni kɛ kam ɣöö. Ciek mi jɛn go̱r cɔw kɛl kɛn pel. Ciek mi ŋäc ŋɔak. Ciek mi ŋäc kɛ dee te cɔw. Ciek mi luɔ̱ŋ rɔ kɛ dee rɔɔdɛ yɛn. Ram thɔl wä bä rɔ yɛn yɛn dee cuth ɛ ba luɔm kam käli. Kɛnɛ kam ɣöö. A biɛ ku pa̱a̱li yɛn dhɔl a bä la̱r yɛ. Ɛ tëkdun ca yär yɛn ɛn i̱ di di̱t. Päli ji̱ di. Cɔ mɔ dɔŋ. Cɔ mɔ dɔŋ. Nyan wärä dan. Päli ji̱ di. Tuuk ji̱ di. Ma la ka kot in Bol Brown ma la kɛn wä kuɛn 15 years old. Ci ŋu lɛl. Nyan wär. La ka kot kɛn 70 ni, 80 ni. Kä mɛr kɛ mɛ. Jɛl kɛ jiɛl di̱t luak luak riɛk ɛ guliaŋ ni. Wä kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ 16 years old. Ca kɛ ŋap kɛ nhiankiɛn. Kiɛ ya culkiɛn kuit. Kɛ cikɛ nyɛr ɔ ti tiɛn ɛ wä yar. Mi ni nyuɔth kut ci wä jiɛn kä Western world, ci wä kuɛn kɛ ciek mi tekɛ 50 years. Nyuɔth thurä dɛ kä Facebook. Nyuɔth ni thurä dɛ. Mɛ lɛ män a nhɔk ɔ bikɛ rɔ yar. Nyuɔth ni kut ci jiɛn mi tekɛ 70 years old kä America mi ci wä kuɛn. Kɛ ciek mi tekɛ 60 years old. Nyuɔth ni ŋa. Mi ni lar. Mɛ lɛ män rɔ̱diɛn ɛ ŋak thi̱n kä rɔ̱diɛn. Ala nyin kum mi gɔw wä gɔw kä kä ji̱. Ciɛ min cä lan i̱ wän. Ciek mi ci cuuth bɛ tekɛ cɔwdɛ. Wɛthɛ nanɛ ci luuthɛ. A ji̱ la̱r i̱ luuthɛ ram ci cuuth ba luɔ̱m kam käli kam hoteli. Rɛy thɔr biɛli. Köö ni luɔ̱m thɔr biɛli bɛ tha̱a̱ŋ kun mi kɛ mua̱l. Köö mi ji̱n cik bär wac kuɔk rɛy pay thi̱dä bi yɛr kɛ jiök mi a bul bi ci wä ko̱thin ni. Cä lät. A kɔrɛ cia kueth kä TikTok. Kä kɔrɛ ci kueth kä Facebook. Ala Bol Brown luek rɔɔdu. Te kɔn kä the same channel. Ciek du mɔ te kä cɔl i̱ man ɣɔc ɣöö te kä Adith mëë wi̱i̱ jek jek ila kɛɛk kä Pagak. Ɛ kɛɛ. Ciɛ jek nyiɛɛdä. Ciɛ ri̱cdu kä nyɛ nyiɛɛd kɛl i̱ nyɛ ŋɔrä. Bol Brown ciek du mɔ te kä Adith. Mëë ci nuɛt kɛ nyääk. Kul luɔth dee kui̱ ciek mi di̱i̱t di̱w. Jiäk yɛ la kɛ kuany kɛ dee kɛ lo̱k wi̱c caar. Ɛn lɔc lɔ tëëk bä kul lɔ dath mɛ gat kui̱ ciek mi di̱i̱t di̱w. Ciɛ jiäk ŋi̱eet ciɛ nyɛ dhuɔɔri. Ɛ kɛ mi yɛ ɣä. Ram te kɛy cɛ ni cɛ kɛy de kɔŋ bi ruac. Kä ram te kuän cɛ ni de kɔŋ te kuän cɛ kɛ bi ruac. Yuŋ kä nɛ yiŋ ɛn kɛl. Yuŋ kä nɛ yiŋ ɛn kɛl ji̱n Bol Brown luek rɔɔd. Mɔ ti ri ri rɔ Facebook kɛ nyɛ guɛc. Ɛ bi ɣä lom kɛ cäŋ di ciek di̱t dan. Cäŋ cul yɛ dee cuɔ thaar. Koc cɛ diɛl ɛmɛ mur. Kä ni ɣä go̱r ɣä lɔcdɛ bɛ tɛth. Ɛn ɣä go̱o̱r ɣä lɔcdɛ bɛ tɛth. Nyieth kɛnɛ kui̱ ŋɔaani cikɛ la̱t. Ci ji̱n nyan nuɔ̱ɔ̱r naan cä duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä ji̱. Ɛ ci liɛl ɛ ci ben ɛ ŋɛny kä internet. Bɛ män kɔ̱kiɛn bɛ ruac. Mi te gatdu rɛy gan ɛ go̱o̱r nɛy kɛ kä ben gatdu. Mi ti kɛ gat. Mi te ji̱ cɔɔn rɛn go̱o̱r nɛy. Kä ben gatdu bi cul ɛ yɛn. Bi yɛn kä col ɛŋ rɛp bi duny culɛ. Cɛ bi ben go̱r kä cɛ ciek dɔ̱ŋ bi go̱r. Yɛn cul gatdu. Nyieth cä lät. Ci na rap bɛ ŋɛny dhɔl Africa this kä yɔc ca kä nöŋ dhɔl Africa bi liɛl wun bɛ kuäk wi̱c car. Ŋun yɛn ka kuäkä. Kä lo̱kdun kɛ ɣöö bia kɛ clean up. Ɛmɛ ca raan clean jɛn ku yɛn cɔw wä la kuäkä yɛ ɣä tɛn kuäkä cɛ bi pi̱i̱ni. Mëë raan clean cɛ kɛ wa̱a̱r cɛ mi̱eth ca raan. Bia pur rup yɔ̱ŋ ɣän gua̱n cɛ na nɛɛn. Ɛ lo̱kdun kɛ ɣöö bia ŋɔak la̱t. Ɛ raan liɛl cä lɛp kä internet bɛ män kɔ̱kiɛn bɛ ruac cä lät. Nyieth cä lät ciɛ ji̱n Bol Brown luek rɔɔdu. Focus kä your business. Ciɛ ji̱n Bol Brown luek rɔɔdu. Ku pek kä män Mɛrkɛ mi cul ci kä Australia män kɔ tin te kä tin te cɔwkiɛn kä Dubai. Thil ci kä cɔwda abandon. Dee kueni ji̱ ciötkiɛn. Cu na cäkä kä internet. Ala biɛw ni mi go̱o̱r ci wä go̱o̱r kɛ ciöt män Australia cɛ lät. Lɛn di ciow la lɛp kɛ kui̱dun in dɔŋ mi wä kuɛn kä 15 years old kä Africa nyieth cɛ lät. Kɔn diaal go̱o̱r kɔn tɛ̈th lɔaac. Kɔn diaal go̱o̱r kɔn a lar ji̱ Bol Brown kɔn diaal go̱o̱r kɔn tɛ̈th lɔaac. Mi bi män i̱ yɔ̱ŋ di yɛ ji̱ ben cɔɔl i̱ bikɛ mäŋ kɔ̱kiɛn ɛ kueth cɛ lät. Ciɛ ji̱n nyan wä liɛl ŋa̱c naan cɛ duɔl lo̱k kä ji̱. Ciaŋ cɛ pëël kä kɔn diaal ɣän ta̱a̱ wuur ɛ go̱o̱r tëkdä. Wee in cä cuuth kɛ jɛ tëkdä bä lɔcdä jakä tɛth kɛ jɛ. Ciŋ bi kɔn dɛn. Wee in ci cuuth kɛ jɛ wee bi tëkdu rial kä tɛth di meri muɔ̱ɔ̱n mal mi gɔaa. Bi tëkdu rial kä kɛ jɛ ciɛn bi kɔn dɛn. Ci män liɛl kɛn bi lɔ lep kä carɛ kä internet. Ɛ män ɛ wä go̱o̱r cɔw cikɛ tɛnɛ ɛ yɛn dhɔl. Ciɛ ji̱n nyan nuɔɔr la cul gatdu. Mi te cul gatdu wi̱c carɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱r ni thi̱n. Kä ben gatdu yɛn cul i̱ ciö laŋ rɛp bidu. Cul gatdu yɛn i̱ ciö laŋ rɛp bidu. Mi ti gat thi̱n. Cä lät. Every day man bi ciek jiɛ ŋɛnyɛ liɛl wi̱i̱ kɔam ni kuoth ɛmänä kɔ̱kiɛn ko̱ te liɛl te liɛl ɛŋu ciek kuoth mänä. Tëk cɛ pëël cɛ bɛc kä kɔn diaal. A lar ɛ yɛ. Mi ciɛ cuth ba ilom free wi̱c carɛ mi go̱o̱r ji̱. Ciɛ cuth bi rɔ go̱o̱r cɔw kɛl mi go̱o̱r ji̱. Ciɛ cuth bi ŋulɛ mi go̱o̱r ji̱. Ku kɔn ɣɔ̱a̱n jiɛn tëk. Tëk cɛ bɛc kä kɔn diaal ɛn raan bɛ mɔ guic ɛmɔ lorɔ kɛ jɛ bɛ lat bɛ gɔaa kɛ jɛ. Ciɛ bi control kä ciɛ bi control. Ciɛ ji̱ kä ti baaŋ teni baaŋ. Ciɛ ji̱ kä tɔ̱ ji̱ män tɔ̱ ni män. Ciɛ ji̱ kä tɔ̱ ji̱ kɛ ley tɔ̱ ni ley. Tɔ̱ ji̱ kɛ mɛ ti ji̱ kɛ mɛ lik siŋni. Is your choice. Ciɛ bi control. You cannot control me. Wakä dɔŋ mi go̱o̱rä kɔn dɔŋ. Wakä 5 years old mi go̱o̱rä nɔ 5 years old. It's none of your business. Ɛn na ri ci ben abuse kä internet. Te ciek kä leny ciek. Thank you. Te ciek mi leny ciek ki diel kur ben ŋɛny kä wi̱c carɛ kä Facebook. I̱ bia Bol Brown ci yɔ̱ŋ kä nyieth kɛ Bol yɔ̱ŋ kä nyieth. Guic in te lɛn män kɛ jiɛn ciɛ min cä la̱r i̱ Bol Brown ciek dum tekä man a i̱ ɣöö tekä kä Adith. Jiäk yɛ kɛ wi̱c car. Ci nyɛ dhuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn te luɔ̱m kɛ dee ni ɣä Pagak kui̱du ni ɣä kuany kui̱ yɛ wä lom cua ciekdu. Ɛŋu yɛ lo̱th dhok mi mëë nuɔ̱ɔ̱rɛ nɛ yɛ nyääk. Ciën go̱o̱rä ban tekɛ keth kɔn ji̱. Woc waŋdu jɔm män ku focus kä wuni. Män yɛn ka wä lom 15 years wä lom. Ci cul kun dɔp thar yɛn. Kä ŋäc yɛn ɛ child abuse. Yɛn ka wä lom thil ciek ci gän kan 15 years old mɛ kɔt kä thil ciek ci 15 years old mɛ kɔt. 26 years old ɛ wut ɛ mëë ŋi̱ gua̱n li̱w ca ciek gua̱n dee thil gua̱rdiɛn. 27 ɛ wut. Mi cieŋ ci gua̱n li̱w ca ciek gua̱n dee wut thil kui̱ wec. 25 ɛ wut mi ci gua̱n li̱w ca ciek gua̱n dee thok kui̱ wec ɛ ba dap gaat go̱l kä tɛthin. Thilɛ child molested mi ci ni lat. Ken i̱ tɔ̱ kɛ 15 years old, ken i̱ tɔ̱ kɛ 14 years. Kä cia tɔ̱ kɛ yin wun la jiɛn kä Mɛrkɛ mi la jiac kuɔn luek luek ya jiac gueŋni. Ciɛ jiac guek kä guek kä yɔal i̱ thiɛp. Cia kä la̱t kä thil ram ruac yɔɔdun. 25 ciɛ gat ɛ wut, 26 ɛ wut, 27 ɛ wut ni kä 30. Thil ciek kä ci 15 years old kɔt kä nɛy. Kä cia kulɛ kɔn ni kädi. Ci ɣän gak ɛlɔ̱ŋ kɛ män lɔr bi ciek pua̱t jɔɔc ciek. Ɛ ci nyɛn a puc kɛ nyieth kɛ leŋu. Mɛ ŋuth kɛ män cɔw a Africa. Mɛ cikɛ cop kä Western world ɛŋu liɛl wun ka kuäkä. A li yɛn a lim ni kɛ ka report kɛ wa kɛ da̱a̱k. Cɛ lät. Ciɛ ji̱n puɔt duɔ̱ɔ̱n luek rɔɔdu. Luɔ̱cni kä nyin puɔl ti̱ŋni ku cu wi̱cdɛ kuäŋ jɔk mään kɔn ciɛt ti thi̱n jɛn ciɛt in ta̱a̱ thi̱n ti go̱rä mään kä Africa. Ta̱a̱ go̱rä wuni thi̱n. Cɛ bi te mään i̱ bia cɔɔl i̱ bikɛ mään kɔ̱kiɛn mi kueth cɛ lät. Cɛ liɛl ɛ lo̱k cɛ lät. Cɛ liɛl ɛ lo̱k cɛ lät. Ciaŋ cɛ pëël kä kɔn diaal. Ciɛ cuuth bi rɔ lom kɛ lik thi̱n bi yiëë ku naŋ bi rɔ kɛ cu lik thi̱n bi bän te dueelu. Ciɛ cuuth ba i̱ lom ɛ liŋ thi̱n. Ciɛ cuuth bi luɛn ni culkiɛn. Ciɛ cuuth bi lɛl iŋu mi go̱o̱r ji̱. Nobody thil ram bi ram mi dɔ̱ŋ control. Min ci jiäk bi la̱t bi liep lia̱a̱ kɔ liep kɔn lia̱a̱. Liep kɔn lia̱a̱ kɔn diaal. Ciɛ jiäk bi lia̱a̱ liep kɛ luɛth culi luɛth kɛn culi. Ciɛ jiäk bi lia̱a̱ liep kɛ ba i̱ lom liɛl ɛ liɛl lom kɛ. Ciɛ jiäk bi ŋu lɛl ɛ mi go̱o̱r ci liep lia̱a̱ kɛ min ci jiäk bi liep lia̱a̱. Ɛ mi go̱o̱r ci. Thil ram ba jiäk i̱ liep lia̱a̱ dukɛ jiɛl luaac no. Thil ram dee lia̱a̱n di̱i̱t liep kɛ lia̱a̱n tɔt cɛ lät. Kɔn tëkɛ rɛ na thi̱n ɛ lia̱a̱n tɔt kual liep lia̱a̱n di̱i̱t. Luek rɔɔdu Bol Brown cuni cäkä kɔn män Australia. Ŋäcni rɔ kɔn män te cɔw Dubai ŋäcni kɛ. Thilɛ ram mi ci cɔwdɛ lo̱k kä nɛy mi ca ɣɔw kuak rɛ ji̱ ŋɛ ji̱ mani luek cak cakdu. Cu nɛ cäk kä ɛn liɛl wuni nyan wäär luekɛ. Liɛl wuni nyan wäär ci cɔl kɛ ci jiɔn in cɔl ci lo̱k cɔl kɛ ŋi̱i̱c jɛ la video di liɛl wä ŋɔth in TikTok du dee ga̱k wi̱i̱dan in TikTok mi ci cɔl. Kɛ ci män ti kɔŋ liɛl kɛn bi lek kɛ la video du. No, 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 no. Ci ciek bi la wi̱i̱ ciek dɔ̱ŋ. Gua wä ken a cɔl nin Bol Brown TikTok duŋ cie cɔl bi TikTok dee liɛl a ga̱ wi̱i̱dan dee liɛl a ga̱ kɛn TikTok nin dee lɔk ni a kan completely. Kɛ cäŋ ciɛ ga̱ raar dee nyɔk tuk. Moc rɔ kɛ puɔr garan wä ken ti ŋɔth ŋɔth kä Facebook tekɛ nyɛ ŋɔth mi wa kuɛn. Nyɛ guɛn a niɛŋ ni lul cuɔw ni kɛ ca liŋ ram mi dɔ̱ŋ mi ram ti mi ram mi cuɔ̱ŋ kudɛ. Kɛ ni wä go̱r wä lɔ dee bɛ tɛth. Yɛn tɛ ja̱ŋ ja̱ŋ kɛ bi̱i̱ni ciɛ läŋ kä Facebook kä cɔl kuɛn kɛ nyɛ guɛc ŋu. Cɛ lät. Nyieth cɛ lät. A kɔn feeling ni kɔn cia ŋa̱r ŋa̱r ɣän Facebook ta̱a̱ kɛ 1 week jɔ̱ɔ̱thi. But ɣän lo̱k kä nyieth. Ci yɛn mäni ci ri ji̱k thum mäni kɔn kueth. Bia lac a gɔaa tetdä bä raan kueth. Wɛthɛ ŋa̱c ji̱ kɛ kua̱c ji̱ bi kueth. Ji̱n cuŋ ni jɔw duŋ duŋ ti̱thi̱n. Thil ram mac kɛ buɔ̱m ciɛ min cä lat. Lip kɔn lia̱a̱ kɔn diaal. Gua̱a̱ny cä jiäk bä lia̱a̱ rɛ lip thi̱n policy. Gua̱a̱ny ci cuuth bi lia̱a̱ du lip thi̱n tenisi. Thil ram mac kɛ buɔ̱m. Ciɛ jiäk bi nyuur bi ji̱n a sister mi a kɔn lɔm a wuni a mi go̱o̱ri ji̱. Kɔn den sister i̱ ci ku ben te sister i̱ a tin ca lɔm kɛ tin ka lɔm. Mi ciɛ jiäk ji̱n a sister mi ca lɔm mi tɛ gaat. But ciɛ jiäk bi mur kɔc nyuur. Mi ci mur pal läth gä cäŋ a cuk lac kɛ mur. Cäŋ a tet cuc kɛ thi̱n kɛ la kɔn tet kɔn cuɔ thaar an lak kɔn kɛ kɛ dee kɛ ŋuäny. Cäŋ a thaar wi̱c cuɔ lak tet kɛ wi̱c tet cuɔ thaar wi̱c lak ci rɔ ka̱n. Ci ji̱n a sister ci ji̱n clean. Di li an thaar wi̱c a läth gä cäŋ a cuk cuuni. Nyieth cɛ lät. A kɔr cia kueth te ram mi duul te ram mi kɛ dhurupdɛ. A bi kɛ pal i̱ yɛn dhɔr. Cua tik dun ja̱ ŋa̱r a ŋa̱r a mäni nyɛ di̱t mäni di̱t mäni nyɛ di̱t ni liɛlu. Mäni nyɛ di̱t ni liɛlu. Cɛ lɛt i̱ cual i̱ nyanuɔ̱ɔ̱r nyanuɔ̱ɔ̱r lial. Nyanuɔ̱ɔ̱r lial. Liɛlu ɣä go̱r. Bi go̱r by all means go̱r. Bi go̱r by all means ji̱ nyanuɔ̱ɔ̱r lial ŋa̱cna bi go̱r bi jek. Ma guic yɛ dee jiɛni kä Melbourne. 190 years old kɔt. Bi culä wä ja̱l a ji̱ pi̱i̱ a thaar bɛ jiö tɛn lɛ bi tɛn ruac jɛ mɛk ɛ U-turn. Ɣän. Köni kä 90 years old wa go̱rä. Bi culä wä ja̱l thaar bɛ jiö tɛn lɛ tɛn ruac mɛk ɛ U-turn. Ɣän. Kuac rɔ tok ɛ thaar. Kä culä bɛ wi̱i̱ amuɔn ɛ thaar bɛ dee macin ɛ ji̱ ŋä bä kulɛ wi̱i̱ a ca jɛ jɛ. Cul dɔŋ kɛ thaar dɔŋ dee kuac lo̱k ɛ ta̱a̱ kɛ 15. Dee kɛ bä go̱r cɔl nɛ ta̱a̱ kɛ 41. Ci liɛl lu mi jiɛk pa̱a̱l. Ci liɛl lu mi jiɛk pa̱a̱l. Ɛŋu lɛ liɛl wun ɛ kuäär go̱o̱k kɛ kɔn män ni wä rɔ go̱o̱r cɔw kä Africa? Ɛŋu? Ɛn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë mi ŋot ɛ ka̱l ɛ la̱th thi̱n. Ca kä bɛl, ca kä bɛl mur män. Ca li̱el bɛl. Ca cu luɛth. Ɛŋu ŋot jɔ̱ɔ̱r dee buar wi̱i̱ a ɣöö cä jek ikɛn. Bä rɔ go̱o̱r 26 years old. Ci cu luɛth. Ca mur bɛl. Ca ilum liɛlu. Kui̱ kula kɔɔr ti di kɛn kɛn in jiɛŋni kɛn. Thilɛ duer mi yɛn ŋa̱c ɣöö thilɛ ɣec mi a lat ɣöö di kuɛn kä ɣec mi thilɛ. A yɛn tëëkɛ 5 years kä cia nhɔk dee live. It's my business. Gua̱n ca gɔ̱th in kä Baibol luɔm li̱elkun kä luath li̱elkun kä palɛ murkun luɔm ni li̱elkun kä luath curkun kä luath murkun. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ Galatia ya gɔ̱th in. Kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Kiɛ ɛ gua̱a̱th ni ɛn ca gɔ̱th in kä Lɔw. Gua̱a̱th yɛn ŋuɔ̱tkun gɔ̱th in kä Pangak yɛn wun nuɔ̱ri i̱ luath ɛ mur män kä yɛn nyɛ nuɔ̱ri i̱ luath ɛ cur wun. Kä luɔm ɛ li̱elkun ɛ Baibol di. Cualɛ di Baibol. Kiɛ cualɛ di ŋuɔ̱t mɔ. Ciɛ ji̱n nyan wä liɛl ŋa̱c naan yɛn cɔw run ni Bol Brown. Cia päl ɛ yi̱l. Cia päl ɛ yi̱l. Ŋän cä lat clearly message dä. Ɛ ji̱n nyan wä nu lat in in koc cɛn in kä la yɛn dhɔl i̱ tik dun. Cia wä ŋa̱r ŋa̱r amäni nyin di̱t. Bi lac cä lo̱k bi lac thi̱n. Cä lat. Wä cɔw dä bä go̱r bä jek mä ka̱n cɔw jek cien bit. Ɛmɔ cieŋ guut ɛ ɣɔaa bä jiön ji̱th ɛ cuŋni kä pi̱w ɣɔw ni kum ɛ rɔ go̱r cɔw. Ɛ ruac dä mi cä mɛ clear. Cä cuuth tëk dee bä rial kä käp kɛ wec dee min cä ji̱ kɛn bi ŋä mɛ happy. Ci rap ci kɛ dɔ̱ŋ kä control. Tëk ɛ nyan wär mi bä lac kä internet dee kɛ nɛ Bol Brown. Ci ji̱n Bol luek lɔɔdu. Mɛ ci gal mi yɔr kä Africa wi̱i̱ kɛ lom teenager. Ka̱n culu mi kä ka̱p thaar yɛn. Jäl i̱ culu jäl ni kɛ mur kɔ. Wä ram mi luɔm kɛ luɔmdɛ. Bi kɔt bi wä luɔm. Bä kɔt bä wä luɔm. Cä thuɔ̱k luɔm bä luny jɔk ci thuɔ̱k luɔm bi rɔ ri̱t. Ɛ ji̱n yɛn culu kɛ ti kɛ di kɛ yio̱o̱k. Simple. Mi thilɛ yio̱o̱k bä nyuur cä bi wä luɔm mi ta̱a̱ yio̱o̱k bä wä luɔm bä luny jɔk. Tëëkɛ mi go̱o̱r thi̱n. Kɛ tëë mi go̱o̱r liɛl wuni nyan nuäär. Ɛ jɛn message dɛ a ti ciek mi nyɔk yɛl ɛ rɔ lɛk kä internet. Ɛŋu lɛ liɛl wun ɛ kuuk kɛ wun i̱ goro cɔw ɣän nɛ cɔc dɛ. Ka̱n duɔl kɛ män diaal wanɛ goro cɔw kɔp si. It's my choice. Ɛ cɔc dɛ ɣän. Ciɛ min cɛ kuɛn ɛ ɣän. Cɔw dɔ̱ŋ te kä Africa cia lo̱ŋ nikɛ. Mɛ jiäk ciek dɔ̱ŋ mɛ jiäk yɛ mɛ ca clean ciek dɔ̱ŋ. La wi̱thin bi ɣä ka̱n. Lo̱k yɛn ɣä bia tuɔk kä zero. Mɛ ca naŋ kä Western world bi ɣä ka̱n. Bɛ wi̱i̱ a cɔwdu. Ci jiäk nikɛ. Mi ŋi̱i̱c yɛ ci bi luäŋ. Gäk thokdu. Kä gäk ɛmɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ di gäk. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä business ni nɛn kɔ̱kiɛn ba ram mi buɔt dɔr rɔ cross. Ci cä lar ci ciek bi lac wi̱i̱dɛ yäŋ ji̱ wut bä cɛ bi lac wi̱i̱dɛ bä nhian kɛ käp gua̱a̱th jɛn ni cuël ɛ wi̱i̱dɛ. Palɛ wä luth wun ni thɔl ni kɛ lac cuël kɛ döŋ mi ɣɔc jɛ wec ɛ gɔ ba cul yɛn kac thɔl. Bä rɔ loc la thɔl thör wun in kɔn in bi rɔ jek bi cuël wä ni män. Bä nhial ran käp kɛn thɔl kɛ ni käp. Ɛ ram mi pek kä border. Ɛ ram mi pek kä border. Ciɛ ji̱n Bol Brown, mind your damn business. Mind your damn business. Yɛn ɛ män ku ti ci dol kä TikTok. Cä luny liɛl. Liɛl ɛ jais. Liɛl ɛ free thokdä. Cä luny liɛl. Liɛl ɛ free. Liɛl ɛ free thokdä. La tuɔɔk ni ɣän. Mɛ cɛ ji̱ kä tuɔɔk ɛ. Liɛl ɛ free thokdä. Nyieth cä lät. Kɔn diaal lip kɔn ni lia̱a̱. Ci ji̱ kä bi lia̱a̱ lip la sister mi a kɔn lom ɛ tɛk gaat nyuuri. Ci ji̱ kä ji̱n bi ji̱n ɛ sister mi wut mi ci kɔn lom ɛ tɛk gaat nyuuri. Kä cu cuun cɔŋ cul cu thiap kɛ tetdu. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ cul thiap tetdu ci rɔ juk kärɔadu. Cu cul la cu kä cu thiap kɛ tetdu. Ɛ i̱ ŋä tik a i̱ nyɔt kɛ ɣöö mi ku tik ji̱ nyɔt ci rɔ ka̱n. Jɛ lilɛw kä ɛ ɣa̱a̱m ŋui̱ nyɔt in culu. Nyieth cä lät. Nyieth cä lät. Mɔ te kɔn wura mɔ tëk dee kɛ wuɔ̱ɔ̱ri. Ka min ŋot kɛ tëk. Lip kɔn lia̱a̱ kɔn diaal. Cä ji̱ kɛ lia̱a̱ dee bɛ lip kɔn run Africa. Simple and very easy. Ci nɛ ma jiɛk mi dɔ̱ŋ tuɔk. Ɛŋu min a gäp ɛŋu nɛ ŋi̱thin. Kä ɣän la nyuur kä ɣän bi kɔt. Bol ci dee puɔ̱c yɛn ciek duni nya nuäär. Ti ŋɔth ŋɔth dee nya ŋɔth dee nya guɛc mi ba ben moc kɛ kuën. Kä kɔn. Nya nuäär go̱rä. Ɛ ka̱n ni go̱r lac jathin. Lac ni thuɔ̱k thuɔ̱k jathin. Cä luny liɛl ɛn liɛl is free. Free in liɛl. Free liɛl. Mi ji̱ ram thil liɛl mi go̱o̱r liɛl cakɛ liɛl free. Bä kam free of charge. Mi ji̱ ram go̱o̱r liɛl bi moc liɛl. Nyieth cɛ lät video rɔ wek kä nyan nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ Bol Brown. Cua rɔ nyɔk kɛ duɔl kä TikTok kɛ ciöt a kɔn nyan ciɛ jɔak ni cɛ lät. Ama thil rɛ yio̱w ka̱n loc kä Africa ɣän nyuur a duelä. Ciɛ wa yio̱w jek ɛn gua̱rä mi wä guuth in ciɛ mi go̱o̱r a. Ciɛ mi ni na rap ben a wi̱i̱ jɛ ba ciɛth ba la̱t kä TikTok. Nyieth cɛ lät. Nyieth cä lät ji̱n Bol Brown. No. Woc thokdu thok män kɔr män. Ruacni ɣä ji̱n ni cɛ tok ala ji̱n. Mɛ yi gal kɛ mɛ riŋ mɛ wi̱i̱ luɔm. Mɛ guk mɛ cia wä ni ji̱ luɔm mɛ bäni cäŋ bi loc jɔk bäni cul kä Mɛrkɛ mɛ kuni ti cul. Bol Brown. Mɛ cia wä luɔm ni ji̱n kä Adith. Cäŋ bi kɔdɔ bäni cul kɛ nhian kä ŋa̱t kä Mɛrkɛ mɛ bi kɔdɔ ti cul kɛ nhian. Mëë ni kɔt bɛ mi cia wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ luɔm. Kä dee a wee ci män dee kä Mɛrkɛ mɛ ti lumdiɛn. Cäŋ mi go̱o̱rɛ jɛ bi believe. Cul i̱ cunɛ kɛnɛ nhian kɛ kä duth dhɔr kä Mɛrkɛ mɛ. Thar International na TV wer kä Gambɛ wer kä Adith ɛ ti cul kɛnɛ nhian. Bi kɔt wi̱i̱ luɔm kä ji̱n ci ni bo̱o̱ luɔm. Kɛ ɣöö di? Kɛ ɣöö di? Ji̱ kɔn diaal cuɔmdɛ. Mi jiäkä cuɔm luɔm mɛn jiäkä cuɔm luɔm. Ciɛ bi jiäkä nyuuri a wa̱a̱ luɔm. No. Mi gɔaa da̱ŋ kɛ män kur tin diaal ɛ kɔn. Wä kuäni kɛ 90 years. Nyɛ guɛc in tëë kä Facebook in kuɛni mi kuɛni wala cik. Mi ni ɛ kuɛn mi bɛ kän cɛ mɔn kɛ cot di kɛ cul thaarɛ. Ala nyieth. Bol. Mëë ni män ku däk nyɛ guɛɛl ti ri̱t ri̱t kuɛni kɛn tek cik di̱n kä Facebook yɔ̱ŋ kɔaŋ nan. Da̱ŋ män ku kɛ kuɛni mi ni wä lom. Ni bɛ kään cɛ mun ni kɛ niɛn cɔli. Tëë duaŋ mi dee jiɛn kukɛ te dɔŋ dɔŋ te ro̱l mɛ tëë duaŋ mi bä kɔt biɛ niɛn ya wä thur kɛ ni wut kat puɔr ya lor cɔwdɛ. Dɔŋ dɔŋ te ro̱l. Tin te wi̱cɛ te kɔn thi̱n kä Western world dɔŋ tin dɔŋ ni cual dɔŋ tin ci dɔŋ. Ti rɔm ni gaat ga̱nkiɛn kɛn gaat nyiëëtkiɛn. Ɛ raan mi nyuɔ̱th man nyam i̱ wä la dɔaŋ. Ɛ cua wä lor kar puɔt. I̱ cɔw mi jiäk kä Facebook. Ɛŋa jiäk yɛ ma puɔt ti yieth ɣöl ikɛ dɔŋ. Thil duaŋ la te feeling. Luekä rɔ̱dun. Thilɛ ciek te lac mi dee yök dee kuäk wee i̱ ci dɔŋ. Luekä rɔ̱dun. Nyieth cä lät. Cä lo̱k kɛn dee tɔk bakä ka̱n duɔ̱k in duŋ Bol Brown kɛnɛ nyan wä. Ji̱n Bol mi yi män kua duɔl kä TikTok. Lam ni liɛl yɛn moc kɛ dɛɛr ɛ thi̱n ɣöö area bi kuoth kɔn ji̱n ɛ. Cua yi män cua kä Africa kä kuɛn cua yi kɛ guɛɛr. Thilɛ mi bä lat kɛ ji̱. You mind your business, I mind my business. Ci yɛr bia dol kä TikTok kɛ bia ni kueth cä lät. I rest my case. Cä luny liɛl, liɛl free, am go̱o̱r liɛl mi thil liɛl. Bi moc liɛl free. Liɛl free, cä luny liɛl. Cä luny liɛl, liɛl free. Ji̱n Bol Brown, shut up. Bol Brown, shut up. Bol Brown, you need to shut up. It's a high time you need to shut up. Focus on guni. Tin tekɛ guni, go and discuss them. Where lanɛ ri guni cu lanɛ ri män. Wi ɛn cɛ cuc kɛ ji̱. Every day man, man, man. Yin wun kuɔw la däk rɔl la di̱t ji̱ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ rɔl wuni. Lɛn la focus kä wuni ji̱ Bol Brown. Ca lar kä Nyan Ciɛw. Am lo̱k ɛ ba naŋ bur kɔth wec lɛ boŋ nia diɛthi. Mi lo̱k ɛ la ji̱n Bol bia naŋ bur kɔth. Wec lɛ boŋ nia diɛthi bia kap thi̱n ni bä rɔŋ thi̱n. Bia naŋ bur kɔth. Every year män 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 män. Cäŋ rol ɛ dee moc gua̱a̱k kɛ duŋ män. Mi ciɛ lo̱k ɛ ruacdɛ biɛ wä jiäk kɛ ŋa̱c ji̱n ɛ gui̱cdɛ. Bia naŋ bur kɔth wec lɛ boŋ nia diɛthi. Mi bä rɔŋ thi̱n. Nyieth kɛn kui̱ ŋɔaani.